Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi gam chom chom a thilsoh ho le i gamsung uva thilsoh ho aban ban in update hin bol kit u hitin, houlimna hin nei kit u hitin. Tua hi Trump in ajat jat na India le Russia chunga jong hi, hita chu tax ho hi lahna ding ahilouleh Indian le Russia relation hi iti suhset ding ham ti hi tohgon anei jingin. Hijeh a chu dead economy ti chan geiya jong hi amin vo e ti ho jong hi mu ahin, Russia le India kikah a hi US in suhtanna dinga tohgon ahin neina hi sot tho ahitan, ahinla tuni chan geiya hi i vetna, economy chungchang ho hi i vetna hile India le Russia kikah a trade relation hi asan asang nalai ahin, India hi vannoi leiset a tuletu a hi population tam pen chule vannoi leiset a mi tamna pen ahi dungjuiya chu thao kijah tamna pen jong hung hi ahin, hijeh a chu hiche India in thao hihen, galvan hihen, ipi chu hijongle tua hi Russia gam a kona kilang en tobang ahin, hijeh a chu India le Russia kikah a hi setna ding hi Donald Trump in nasatah a ngaitona anei ti hi mu ahi. Hiche chungchang ho hi i hetthemna diuvin houlimna hin nei u hitin, tuni 1st August 2025 ni ahitan, i gamsung uva thilsoh ho jong i hettheina diuvin gasei leu hen. Amasapen in eiho gamsunga thilsoh ahilouleh eiho chunga thil lhung ho gave leu hen. News mun chom chom a jong chu ina musoh kei diu katahsan in, NIA in Jiri langa Meitei gup akithana chungchanga hichea hi eimi pasal khat aman e ti ahin, Kuki pasal khat aman in hichepa chu angoh uve ti ahin. Tua hi gave leu chun hichea hi Thanglenlal Hmar kiti. Ama hi hiche Meitei gup kithana ahi nasatah a panla ahin, hijeh a chu NIA in ama hi amat ahi ti hi news a chu kimu ahin, ahinla NIA jong hin a proof chet hi amu lou ahi. Ahivanga NIA ho hi nasatah a court na kona hi pressure um jing ahin, center a kona hi pressure um jing a, ipi bola hiche ho chu namatdoh thei lou ham, agangthei lam pen a report neihin peuvin ti hi jing ahin. Amasa a jong chu envelope ni hi hoitah a seal kibol a, High Court na submit ana bol uve ti jong chu kisei ahitan, ahinla tua hi NIA in hitia hi eimi ho ahin mat kit na hile chun athu hi akicheh nailou. Tuni chan geiya hi investigation che jing nalai dan a hi um ahin, hijeh a chu chih thei jep angaiyin. Hiche hi mi tampin houlimna anei nauva chu ahile amaho le amaho kithat u, Kuki chate ngohna dinga abol u ahi ti ho jong hi ajat jat ging ahin, ahinla eimi ho hi thu i hetchet lou ho jong hi muntin a hi ginchat chat ina sei jiuvin hiche ho hi i ngah diuvin avelin kahin tem kit in. Hiche chungchang a hi KZC in jong press release ahin bol in. Hiche press release abolna a hi amahon aseinauva hi Thanglenlal Hmar hi innocent ahi. Ama hi boatman maimai ahi ti chu, tuikong tol maimai a na, tuikong tol maimai a pang ahin, ama hin lui dunga hi tuikong ho hita chu mi agalkai ding ho aum ahile, hiche ho thah galkai bou a chu pang ahin, ama akikumna imacha umpoi, ama hi innocent ahi. Aman hichea mi kithana chungchang a khut alhana imacha umlou ahin, hijeh a chu ahithei ahile NIA hin bias bol dahen. Na, bias ti chu khat lang sehseh vetna natoh hi bol dahen. Ahithei ahile hoitah a kholchen u hen lang, ama hi ahi mong mong e ti ho chu man u hen. Khuti louva hitia hi dan dihlou tah a khat lang sehseh ve a, hitia chu both community velou hela, khat sehseh navet uva, vai nahop uva, na natoh uva ahile, hiche hung dihlou ding ahi. Hi, amasa a jong, Zosangkim, Pi Zosangkim, kirep ma, kithatna, hiche athat ho jong, hoitah a social media a kipe ahin, hiche keu chu ahipon, mi Hmar, mi 10 ho, volunteer, mi 10 kithat ho jong, hitia chu a detail ana kipe a, ahinla tuni chan geiya NIA in imacha naboldoh nailou pau hi. Hiche hi phamo akisa in, alangkhat a Meitei gup kithana keuseh, nanghon hitia pan nalah u hi bias ahi. Langkhat bou a pan nalah u ahi, ti jong hi, KZC in donbutna ana pe ahin, chule David Thik kithana chungchang a social media a jong hung eudoh a, alim ho jong hung kitahdoh a, athatpa amin, aumna, aji, acha, hoilai a um ham ti ho chan geiya hung kisodoh ahi, hiche ho abon investigation bol louva. Tua hiche Meitei gup kithana chunga nanghon alangkhat seh seh a hiche boatman khat nagamat uva, aman atha ahi tia ngohna nabol u hi adihpoi ti pa hi KZC in donbutna ana pe e ti ahin, hiche keu chu ahipon, Sub Inspector Onkhomang ama jong hi, hitia chu, athat ho jong tuni chan geiya investigation umlou. Imacha jong hiche chungchang a, seidohna umlou. Chule numei ni naked parade na kibol ho loi jong tuni chan geiya nomtah a, abol ho navahlesah uva, mandoh lou hel uva, tunia Meitei gup kithana keuseh a focus nabol uva pan nalah u hi adih theipoi. Hiche sanga hi both community, community teni hi physically, emotionally hitia chu kikhen u ahitan, ahithei ahile hiche sanga hi community teni hi lungmong tah a achen theina diu, lungmong tah a peace aum sot theina dinga hi political settlement khat neigonpeh gang uvin ti ahi. Kuki Zo Council hon NIA ho mimatna chungchang a hi donbutna ana nei uve ti pa chu, iga hilchet be kit u ahin. Hiche alim ho iga ve tau, hiche Meitei gup ho chu ahin. Hiche Meitei gup ho kithana jeh a hi NIA in nasatah a pan ala a. Hichea boatman a pang, longtol a pangpa, hitia kimatna hi thil dihlou ahi. Aman agatha jong ahipon, longtol a pang ahin. Hitia chu suspect nabol uva, namoh mat uva, aman atha ahi tia nangoh pau hi adihpoi ti hi chu tua KZC in aseipen chu na. Aban le hiche international le national news ho a jong nasatah a kiso chu. Akiso ahile tua boatman maimai hi, amahon hichea aseidoh loupiu chu akimanpa jong hi, Cachar Assam gam mi ahi ti ho jong hi aseinau chu ahivanga, ama hin ipi atoh a, ama hin iti atha ham ti jong seidoh theilou. Ahinla boatman ho jong hi asel u hi chu. Hijeh a chu NIA in ama hi longtol maimai, kongtol maimai ahin, aman hichea hi imacha kikumna aneipoi ti hi KZC ten hilchetna anei chu. David Thik thatpa alim jong kitahdoh ahin, chule amin, aumna ho jouse jong hoitah a identified kibol a, kisubmit ahin, hiche ho nasan gei jong hi, tuni chan gei a NIA in investigation bol lou, amin jong hi gave leu chun hoitah a kijih hi chu social media a jong thang jeng a kithe ahivanga, eiho lang hi, anahsah lou chu. Hiche hi ipi jeh ham tile alangkhat a chu eiho mitmo jeh jong hi chu. Tuni chan gei a Manipur government ipom jing nalai uva, hitia hi isupport jing nalai jeh uva hi, eiho chunga hi himtahna toh jing nalai u chu. Hiche kisupport da hen lang hiti khati kikhen theng ihitauve iti uva ahile, igamsung mong mong a hi amaho government um da hen lang, keihon government kadei tauve. Keiho, kivaipohna ding khat neipeuvin ti pa hi kithum thei hen lang le pha ding ahin, tunia hi a police la eiho langa jong um nalai, a government la hoitah a igamsung uva function jing nalai. Hichea hi eihon physically, emotionally separated titi jong leu hen. Kiseparate lou chu. Ami chu kikhen hita chu. Ahivanga a government ikhen lhah theilou pau hi eiho lhahsamna khat ahi ti vang hi tunia kaseidoh nom kit in ahi. Tuhin Zomi Reunification Organization ho a kona cabinet meeting aneinauva mipi het dinga thusoh ahin bolna ho gave leu hen. Hichea hi, tuni aneinau ahin, 1st August 2025 nia aneina ho ahin, hichea Zomi Reunification Organization cabinet meeting aneinauva hi ahile, amahon aseinauva hi ZRA, ZDF, ZRF, hiche ho sin resignated camp khat hi suhmangna dingin kinoptona anei tauve ti ahin. Amasa jong hiche chungchang hi ina seisau ahitan. SoO hon talk aneinauva hi central government a kona request hung chu ahile, hichea hi camp, SoO ho camp 14 lah a hi sagi nasuhmang diu, sagi nakoi diu ahi tia chu ana seiuva. Hiche SoO noiya um KNO ho hin hoitah a ana follow ahitan, ahinla UPF langa hi ZRA ho jeh a hi ana kitang den ahin, tunia hi amahon aseinauva hi ahile, ZRA, ZDF, ZRF, hiche ho sin camp khat suhmangna dinga kinoptona kanei tauve. Hiche suhmangna ding pen chu ahile, Sinai, MT Sinai camp suhmang ding Songtal a um pen khu. Hiche kisuhmangna dinga hi tuni cabinet meeting akitou khomin, hichea chu kilolna dungjuiya tile hen phat sottah seikhom nungin hitia chu kinoptona akinei tan, MT Sinai camp hiche hi suhmang dingin phasahna kanei tauve ti pa hi thusoh ahin bol uve ti chu iga het theina diuva in seiu ahin, mabana SoO hon jong atohgonna ho hi hung machal intin, ichan ham khatna igam inam a dinga political talk ahin neivahna diuva jong hi Pathen henga ithum jing diu ahi ti pa chu achaina iga sei theiu hintin, tuhin, gamdang thu ga sei leu hen. Gamdang thu ti jongle hen, eiho India mi mama ihiuvin, India gamsung ahin, Donald Trump in India gamsunga hi, tariff abol kit tan ti chu 25% tax bolkhum kit tai ti ho jong hi mu ahin. Hiche abolkhumna chunga hi India in jong nomo nasatah a asah ahin, amasa a jong hitia chu gihna ana bol jing ahin, ahinla India te hin masanga bon hiche tobang bol louva, tua abol ding jong tahsan aumpoi ti pa chu, ana ginmo thim dan u ahin, ahinla hiche chungchanga hi, hinge alangkhat a chu isei ahile chun India le US kikah a relation jong hi hoi mama hita chu. Ahivanga tua Donald Trump hi masanga jong kana sei jing ahin, mingol khat ahi kati le, president vannoi leiset a hat pen, president khat nangin angol le nati e nati jiuvin. Hijeh a chu ama hi athulhuhna um behseh lou mi khat hi chu, thulah athei tahtah jong hilou khat hi chu, hijeh a chu ama hin anop nop hi, abol jing, tuni decision alah pa chu jing le ahin khel kit pai, hiche ho mi chu hi chu. Ama ahung kai til a chu ipi ti tam tile Elon Musk toh hoitah a hung kitho chu. Elon Musk jong tua apai mang ta chu. Aban le Putin jong phatecha a asei phat chu. Ahivanga tua hi Putin douna ngen a thu abol, na vai ahop kit ta chu. Ahile India te jong nasatah a ana kithopi chu vote hol a hunga India a jong PM Modi toh nasatah a ana kitho lhon a, India ten jong nasatah a ana vahchoi u chu. Ahivanga tua hi India chunga nasatah a lunghanna anei in, hitia chu Pakistan gam joh a hi, tariff bol talouvin India gamsung joh a ahin bol in, Pakistan jong hi thao supply na ding ho jong tohgon anei jing e ti ahin. Ahile ipi bol a Trump chu India chunga lunghang lheh jeng ham ti jong hi mi tampin question inei mai thei u ahin na. Ihet them na diuva chu gasei leu hen. Ama hin masanga patna country dang dang ho jong hitia hi tariff ana bol khum chu ti chu tax, 20%, 30%, 100% China vang vang chu na sang pen a tariff abol khum chu. Ajeh chu ipi jeh ham, aphah lel jeh chu. Tu chunga hi India jong 25% ahin bolkhum kit. Aban le asei be kitna a chu ahile, India jong hichea hi angah dih louva ahile 100% kibol kit ding ahi, ti ahin. 100% hin bol be hen lang hile, India chu ichan ham khat a hung lhasam ding ahilouleh, India chu nasa mong mong ding ahitan. Ahinla, gamdang jouse hita chu tariff abolkhum vanga chu, koimacha hita hi lekha athot kit lou chu, tweet abolna ho hi kimu kit lou chu, ahivanga India te 25% tariff abol sunga hi ama hin tweet jong abol e ti chu. Kiphatlamna ho ahilouleh, India le Russia kikah a relation hiti khati ahi jeh in, hijeh a chu tariff kibolkhum ahi ti ahi hilchetna ho jong abol e ti hi mu ahin, hi khuti ahile chun India chunga vang hi ichan ham khat aman abol vanga hi alunglhai deh poi ti pa hi mu ahin. Hiche ahin bol theina jong hi iga het theina diuva chu India le Pakistan hung kidouna chu ihet soh kei u ahin. Ahung kidouva chu India le Pakistan kidou, ceasefire hung umna chu ama hin kei bol ahi ti ahi. Ajou anal sei ahi ta chu ana sei le. Tu chung parliament meeting a hi India ten nasatah a asei u chu. India ten hiche chungchang hi Donald Trump in himkham abol louva ahile, ipi bol a ngamtah a na dindoh a, Donald Trump chu mi jou ahi tia na seidoh lou ham tia hi Rahul Gandhi in jong PM Modi hi pressure ana bol chu. Hichea chu PM Modi jong ana dingdoh a, asei deh lou pi chu ahivanga hiche tobanga thu adih pa hung kiphongdoh deu deu hi chu. Ti chu mi jouse chun agel ahile Pakistan le India kiboina chu Donald Trump in asuhthip hinte ti ahin. Ahinla tua hi ahilou dan ho hi ahung doh deu deu phat na chu ama hi lunghang a, hiche bana chu India hi kikithopi jongle Russia toh tan dih lou ding ahi ti pa hi ahet jeh a chu ama hin tua hi India le Russia hi dead economy tia hi tariff ahin bolkhum a, India chunga jong 25% jen hita chu ahin bolkhum ahi ti pa chu iga het theina diuva isei u ahin. Hiche India le Russia chunga Trump in dead economy tia aseina jeh a hi tua hi Russia ho ichan ham khat a lunghang ahi ti jong hi mu ahin. Mabana hi ivet na hile hita hi US in China le, China ahin, Russia ahin, aban le India ahin. Hiche ho se hi aphat chenga hita hi abol jing ahile, masanga patna RICS in, RIC tia Russia, India, China hiche kiloikhomna jong hin nasatah a currency suhhat ding, hiche currency jong hi semdoh ding ti ho chan gei hi tohgon ana neisau ahin, ahinla hiche kikah lah a chu China le Russia hi nasatah a pang u chu. Ahivanga India hin US toh relation suhset ding chu anop lou jeh a hi ama hi ana neutral kha ji a. Hijeh a chu Russia le China hin tahtah a natoh thei lou chu. Ahivanga tu chunga hiche tobanga US in India chunga jong action ahin lah thei ta ahile, India in jong alunggel hin khel intin, hiche RICS ti chu India, China, Russia se hi hoitah a align ahung hi thei khah na ding lampi jong hi hung um thei ahi ti pa chu iga het theina diuva gamdang chungchang hihen, igamsung uva thil hung ho hijongle neocha update ihin bol theinau hiche chan chu hintin, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei nahin boh jing tauhen.